Ƀôn sang kơmơi hmâo ƀiă kơ tơlơi video. Yua dah hrơi anai kơ lĕ kơmơi kiăng đung lĕ mơdah brơi kơ rĭm čô kơ ană ƀôn sang ta thâo kơ tơlơi rŏ ruai mơ̆ng tơlơi hơdip, hơdip hăng ƀing kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua anŭn lu lu mơnuih đa lĕ mă lŏn ala, kơ đa lĕ čŏng phŭn kơphê, đa lĕ mă tlĕ dăp mơnơ̆ng nuă, đa lĕ mă rơdêh đĭ rơdêh rah lian, tơña rai kơ hiư̆m pă lĕ. Kơnuk kơna lĕ thâo khăp ană ƀôn sang, kơnuk kơna thâo kiăng đĭ djru ană ƀôn sang, thâo đĭ pioh tơlơi pi ƀơ̆ng. Pơ ană ƀôn sang anai ƀuh hma, anai čŏng glai ngă hma mă hĭ ană ƀôn sang. Ană ƀôn sang đĭ rơdêh rah lian mă hĭ rơdêh ƀơi ană ƀôn sang. Yua tơlơi anŭn yơh kơmơi ră anai kơmơi hmâo mơđung tơ mơ̆ tơlơi yet lĕ rŏ ruai ană ƀôn sang ta ƀă. Anih wơ̆t lŏn čar Việt Nam tơña kơ tơlơi Đảng Cộng sản hơget ñu, hơget bruă ñu. Leh dơ̆ng lŏn čar dân chủ hiư̆m pă ñu, lŏn čar tư bản hiư̆m pă ñu, kơmơi mơblang leh. Anŭn yơh kơmơi hmâo video ƀơi tlôn anai dơ̆ng kơmơi rŏ ruai, kiăng ƀơi tlôn dơ̆ng kơ tơlơi rŏ ruai kơ mơnuih ană ƀôn sang Yuan ñu pô. Lŏn ala, abih bang bruă ñu tơlơi pla, jing pla lŏn anai kơnuk kơna sa luč yơh. Yua anŭn yơh kơ tơlơi lŏn ala anai lĕ abih bang tơdah ƀu hmâo tơña ôh kơnuk kơna, kơnuk kơna ƀu brơi ih pla, ñu kơ quyền ñu tơčah. Pơ tơdah ană ƀôn sang, ñu rŏ pla keo keo ñu, ƀôdah ñu pla kơphê mơ̆ng dŏ đang hma ih, tlĕ ih juăt ngă sui leh. Ih anai čŏng hĭ, hiư̆m pă ñu lĕ. Người dân ñu yua phá tài sản của nhà nước. Yua anŭn tring. Pơ ñu ră anai nhà nước phá tài sản của dân. Hiư̆m pă ñu. Leh anŭn mơi hmâo video mơi pơbrơi ih sem lăng hăng tơlơi ƀuh klă. Kơ abih bang bruă hlơi phá tài sản anai, hlơi phá rối anai, hlơi xúi giục anai. Anŭn mơi brơi hmư̆ kơ Yuan ñu kơ tơlơi yet lĕ, kơ pla kơphê sui leh, tŭm thŭn ƀu hmâo pô lĕ ôh. Samơ̆ truh ră anai lĕ, kơnuk kơna công ty tăm ñu čŏng ñu trơi hĭ kơphê pla tŭm pluh thŭn leh. Pluh thŭn leh. Brơi ƀuh ƀơi anăp hmang kơ anai. Anŭn mơi brơi sem lăng ƀă. Bỏ cỏ tôi làm và làng có xác nhận nguồn gốc đất là ngày xưa đồng bào trồng lúa. Nhưng đến ngày hôm nay tôi trồng, giờ tự nhiên công ty Quân Ngọc đưa người đến chặt phá, phá hoại tài sản của tôi như vậy, mà giờ tôi kêu cầu cho ủy ban xã gần nhất, nhưng ủy ban xã không vào cuộc. Bây giờ tôi không biết đi đến đâu được nữa. Tôi yêu cầu bà con ai có biết đường đi giúp tôi để làm cho nó rõ sự việc. Tôi trồng một cây đến ngày hôm nay không phải là ít mồ hôi nước mắt đổ xuống đây. Rất đau xót. Bà con nhìn vào thấy nó rất là tang thương. Yuan ñu anai, Yuan ƀu yơh. Yuan ñu anai. Jrê ta hŏ anai, ñu ngă ană ƀôn sang. Cây sầu riêng này. Bông nó như vậy mà giờ nó chặt mất cái ngọn nó đi, nó còn có mấy cành ở gốc. Số cây mắc ca tôi trồng, cây mắc ca nó rất là chậm lớn, tôi trồng đến bây giờ nó to, nó chuẩn bị nó cho tôi hoa màu rồi. Chặt hết. Anŭn, brơi abih bang ană ƀôn sang ta lăng hăng tơlơi phiăn Đảng Cộng sản anai rơđah. Đảng Cộng sản ñu ƀu ngă anai, ƀu djơ̆ Đảng Cộng sản. Yua dah lŏn lĕ lŏn của nhà nước, người dân quản lý, nhà nước muốn lấy lúc nào chả được, thấy chưa? Yua anŭn nhà nước kiăng mă lŏn ƀu ñu čŏng phê čŏng ñu sầu riêng yơh. Yua lŏn nhà nước lĕ, người dân chỉ cần làm chủ, người dân chỉ cần bảo vệ thôi. Mai cưa nó cưa. Anŭn kơ anai nao pơ xã ƀu djơ̆ wơ̆t, nao pơ tỉnh, tỉnh ƀu lĕ, nao pơ trung ương, trung ương kăn hiăp. Hiư̆m pă lĕ. Tơdah hiăp Đảng Cộng sản ñu tê ñu mơ̆n ƀă. Ê, Đảng Cộng sản anai, thực sự vì dân anai. Ƀu yơh. Chính thức Đảng Cộng sản anai ñu mă bruă ñu. Tài sản của dân tức là tài sản của Đảng, nhà nước. Chó mèo của dân cũng là chó mèo của Đảng Cộng sản Việt Nam. Thấy chưa? Bất cứ thứ gì trong nước Việt Nam toàn là của Đảng hết. Ai kêu Đảng Cộng sản tốt lành, được giúp dân, không bao giờ có nha các bạn. Hãy xem kỹ cho những gì ông này đã nói. Anŭn tơlơi anai kơmơi mơđung ih ƀuh laih, ană plei ƀuôn sang ah, kơ tơlơi yit lê, abih bang amăng tơlơi hơdip ră anai lĕ. Ih ƀuh yơh. Hơnai lĕ Đảng Cộng sản hơnai yơh, hiện nguyên hình, tăm yơh. Cướp đất ban ngày, trộm cắp ban ngày, đánh đập dân ban ngày, abih bang ñu ƀu hmâo tơlơi dŏp. Đưm đă ñu phrâo trŭn pơ ta thŭn 75 anai ñu thâo nao, ñu dŏp, ñu nao pơ hma ñu tlĕ mơnơ̆ng mơnuă ñu pơdŏp hĭ tlôn, ră anai hmâo, ñu nao mă nao pĕ ƀơi anăp ih ta tui hlơi ñu kiăng ƀơ̆ng gŏ asơi ih ñu nao pŏk mơ̆n. Asâo ih ñu mă mơ̆n, hơnai hmâo anai ñu mă mơnuih, tlĕ mơnuih ră anai. Ƀuh yơh, anŭn anai Đảng Cộng sản anai anŭn. Yua anŭn kiăng kơnuk kơna vào cuộc, công an, công chức, lĕ anŭn, ƀing police thơ, lĕ anŭn kơ can thiệp giúp đỡ dân ƀu hmâo. Chính Đảng Cộng sản tăm yơh la ra lệnh phải bắt cóc người dân, bán đi Campuchia, hoặc bán đi bất cứ nước khác. Anŭn ră. Lĕ anŭn anai kơ tơlơi tŭm klum brơi ih ƀuh klă laih, ră anai lĕ Cộng sản hiện nguyên hình, kơ tơlơi abih bang brơi ih ƀuh ñu pơdah rup đah klă kơ Đảng Cộng sản. Anŭn lu ană plei ƀuôn sang tơña lĕ, Đảng Cộng sản lĕ hiư̆m pă ñu thâo ngă tơ anai ngă tơ anai, ñu lĕ quan tâm dân, ƀu hmâo quan tâm ôh, dân Đảng lĕ ƀu hmâo, Cộng sản ƀu hmâo quan tâm dân. Bất cứ thứ gì ăn hết. Kơyâo ñu ƀơ̆ng kơyâo mĕt wa, pơtâo ñu ƀơ̆ng pơtâo, mơčuah ñu ƀơ̆ng čuah mĕt wa yơh. Ih lăng yơh. Gơ̆t lĕ ƀu hmâo ƀơ̆ng, ƀơ̆ng pơpih yơh, ka lĕ ôh mơnuih. Ñu sĭ mơnuih ta đơn giản đôč anŭn, ñu sĭ mơnuih ta mă wơ̆t ta, ta pôh ta ñu sĭ anai dih. Klŏ pơtâo ƀơi ană ƀuôn sang ta ƀu thâo yua, ñu thâo yua, ñu sĭ lĕ ñu. Ñu ƀơ̆ng mơ̆n. Čuah ta ƀu thâo yua, čuah ƀă yŭn, mrŏk lĕ. Djăp jang anih, sŏ mrŏk čuah anai yơh. Pơčư̆ hmâo čuah, pơ ia hmâo čuah, djăp čuah, djăp jang. Ñu mă sĭ mơ̆n yơh. Anŭn anai Đảng Cộng sản anŭn yơh. Yua anŭn tơlơi tŭm klum kơmơi mơtă mơtăn thưr kơ ană ƀuôn sang Đêga ta. Ih lăng pơñen kơ hơdip ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ kơnơ̆ng bruă Đêga ta anai yơh. Ƀu kiăng Đảng Cộng sản dŏ ta. Hrăp laih ñu pơdjai ană ƀuôn sang ta. Tơdah ta ƀu tơgŭ, ƀu ngă ôh, laih dơ̆ng ta či ngă lŏn nanao yơh. Rơnŭk đưm dih anŭn Čam lĕ luh tơ ñu. Rơnŭk anai tơdah ta dŏ lĕ luh kơ bơnai Yuan ta mơ̆n, lĕ luh kơ prăk Yuan ta rơnŭk anai yơh, ta djai jel anai mĕt wa. Ta hmâo lŏn čar arăng sŏ sô anai yơh. Tơdah ta ƀu ngă. Mơ̆ng thŭn blan anai. Ta anăm pơmĭn ôh tơkơn Mi, tơkơn kơ Prăng arăng ngă hmâo. Mi Prăng ñu thâo ta khŏm nao ngă, ta khŏm ur, khŏm pơdah kơ tơlơi soh sat. Ih ƀuh hơnai. Pă ană ƀuôn sang nao pơ Mi, ñu tui pơ Mi, ngă sat pơ Mi. Rĭm Thái tui kiăng mă pơ Thái ƀuh yơh. Yua lĕ anai ta anăm huĭ ôh abih bang, anai ñu kiăng ngă anai kơnang rai kơ ñu mĕt wa. Abih bang bruă ta đuaĭ lĕ ñu dŏ kiăng tơ mơ̆ ñu soh. Ka ƀu lĕ soh lŏn čar Đêga ta pô, soh tơlơi phiăn luật quốc tế hơnai. Hlơi luật quốc tế anai, luật pơtlaih kơđi tòa án là hai tối cao của nước Mỹ, ta ƀă lăt la phat kơđi ƀơi anŭn. Hơnai ñu hmâo tơlơi dưi, ñu ngă tơlơi dưi. Samơ̆ abih bang ta bruă ta anăm rŭng khă dah ñu mă ƀôdah hơget hlâo dêh. Arăng ƀu phui tơ ñu. Ñu mĭn ñu mă ta lĕ abih, ƀu thâo abih ôh, kah ñu mă tăng lu mơnuih mĕt wa. Ta ană ƀuôn sang Đêga anai, anai djăp tring tơpul apui, kơđĕ anai mĕt wa, djăp čroh anŏ ta. Kah ñu mă đĭ kah tơbiă, tơbiă đĭ lu, kah ñu mdjai lĕ kah ƀuh đĭ lu. Tui anŭn yơh, tơlơi phiăn ană ƀuôn sang ta mĕt wa. Anăm huĭ ôh. Ta hmâo Ơi Adai dŏ hơdip. Ơi Adai ta ƀu djai ôh, Ơi Adai ta dŏ dlăng ta grăp hrơi mông, pă ta nao. Anăm pơmĭn ôh ƀing ñu đaŏ lĕ ñu laĭ Yuan, ñu đaŏ lĕ ñu thâo khăp ƀô̆. Ñu đaŏ ñu mơ̆ yang ñu, ta đaŏ ta đaŏ yang Ơi Adai ta pô. Yua dah abih bang tơlơi đaŏ, ƀu djơ̆ ôh rĭm đaŏ, hlơi lĕ amen, amen, tơlơi hmâo pô hlơi. Thâo kơnang Ơi Adai. Lŏn čar ƀơi. Thâo plih, thâo tŭ jum Ơi Adai. Lŏn čar anŭn hmâo tơlơi rơngai. Tui ană ƀuôn sang ta hơnai djăp anih ta nao, ta ƀu thâo lĕ, ƀu hmâo wơr bĭt kơ Ơi Adai ôh. Yua dah tơlơi truh kơ ană lŏn čar Đêga ta Ơi Adai brơi yang sat lông kơ ană ƀuôn sang ta khăp lŏn čar, khăp lŏn čar sĭt mơ̆. Ƀôdah khăp Ơi Adai sĭt mơ̆. Mơ̆ anai ta hmâo tơlơi truh. Tơlơi truh ta mă tơlơi truh anŭn wĕ, pơmơak kơ ta pô anăm rŭng ôh mĕt wa. Yua anŭn. Yua kơ kơmơi kăng lĕ ruai, ruai anŭn. Yua dah rĭm čô dah hơdip lŏn ala anai khŏm hmâo tơlơi lông lăng. Rơnŭk jŏp hlâo tơdah ih lăng hră, ih ƀuh mơ̆ hră tơlơi yit lê. Tơlơi khan tơlơi yit lê ih ƀuh laih. Ơi Adai brơi yang sat lông lăng čô. Samơ̆ pă Ơi Adai lĕ ih anăm mă kơ tơlơi hơdip ñu. Anŭn mơ̆ng blung yang sat tơña ih, ñu lĕ, hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu lĕ yua ih brơi ñu mdrŏng, ñu đaŏ kơ ih, Ơi Adai ah, ñu lĕ. Tơdah ñu rin, ih, ñu ƀu đaŏ kơ ih ôh. Ih brơi pơ kơ lông lăng ñu anai yơh. Anŭn hlâo dih kơ ruai lơmah, lu wơ̆t mơ̆ kơ ruai anai, anai ring ƀuôn sang. Ta Đêga ta mơsĕ mơ̆. Yua dah ƀun ƀin, laih dơ̆ng tơlơi ăt ai lŏn ala ta prŏng, čư̆ čan ta lu, hlô mơnơ̆ng ta juăr. Anŭn ơi yă mĕt wa đưm đă hlâo ta hyu tlê, ta ngă hma, ta ƀu djơ̆ ngă tơ anai ôh. Hmâo ƀiă đô, hmâo anŭk, đưm hmâo ôh, ngă thŭn anai lĕ dua thŭn, klâo thŭn, lu lĕ hai lŏn ta nao ngă tring pơkŏn dơ̆ng. Lŏn lăp tih nao tih, ta hyu djăp anih tlê ta lu mĕt wa. Đăm pô lŏn rơmah mă hmai. Samơ̆ tŏ mơ̆ng anŭn yơh, ta ƀuh anŭn lĕ. Yang sat ñu ta an tăm yơh. Laih dơ̆ng brơi, kiăng Ơi Adai brơi lông lăng ană ƀôn sang Dêga. Mơ̆ng anai kơ ta thâo hluh ană ƀôn sang. Lông lăng hiư̆m pă truh ră anai. Tơlơi tah tal dŏ čar adih dŏ čar anai, tăp năng lŏn ngă kăn hmâo, tăp năng ană ƀiă ta pô rơmah sĭ mơ̆n. Ră anai hiăt lĕ mơnuih ta mơ̆ng ƀôn, mơ̆ng plơi, mơ̆ng čroh hnoh, mơ̆ng čư̆ čan dơ̆ng ră hiăt mă mơnuih dơ̆ng anai, anai sĭ dơ̆ng anai, ƀuh yơh. Anŭn tơlơi lông lăng anŭn. Samơ̆ ta anăm wơr ôh abih bang bruă tơlơi lông lăng, anŭn ta mă tơlơi lông lăng pơmơak, pơhrăm ta pơkơjăp kơ ta pô. Anŭn anai sa čar mah pơmôtô hlâo či kiăng mah arăng lui mơnil lĕ, arăng khŏm pơngur hơpui mĕt wa. Dêga ta hmâo phara ta. Anŭn mơ̆ng anai mơčih mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang kâo khăp pap abih bang ta, ih mơ̆ mơi ruă ruai djơ̆, laih rơkâo ih tah pha pơlŭm mơnuih thâo, chia sẻ thông tin anai, Jrai New Free, grăp hrơi mông đung đĭ. Bơni ƀôn sang khăp ih sĭm čang.